Pasal sin MNLF iban MILF. Mahayang matampal ha katan in duwa group ini masi nangangayu' ha parinta Pilipin magkawasa. Nangayu' kawasa. Sa' in pangayu' nila wala' da laung na naig dayn ha autonomy. Na in pangasubu, bang sawpama hirihil na sin Pilipin kanila in autonomy, unu in UTC atawa Sultanate of Sulu? Humundung na baha' magtuntut sin kamahardikaan niya? Subul, in yadtu, karupangan ta man kita humundung sin wayruun na kadiri nila. In UTC di' manjari humundung, sa' lagi' in Sultanate of Sulu di' makalangun. Bang in hinang ini halaum mula di' timindug parinta, di' dumagbus parinta, di' kita manjari humundung. Sabab in UTC, bukun siya nag-objective, siya in tagdapu. In UTC, nanindugi sadja biya' sapantun hinangun ta utak. Hipaghinang supaya makalapa. Dimagbus siya utak, amu yaun in hinangun ta sanjata, unu-unu in kalagihan ta, makakawa' yaun. Biya' sin sapantun, bang kita namut manga wanni, japang siya. Pagluluunan sin katan supaya mapunu' in katan in luluun. So, in UTC, timindug, wa' siya nag-objective kaniya. In MNLF, in MILF, wayruun limit, sumud pa maksud, iban sin, ubus na sila piyakita', ubus nila nahinang. Bang ganta' na, saigut na in pamikil di' nikasung, in UTC, sa tab pa rin, timitindug. Sa' lagi' in kamahardikaan sin Sulu di' kakitaan sin bangsa ta, sa' lagi' atu kita. Tapi in kamahardikaan, wa' nakabutang kanila, wa' nakabutang kan siyu-siyu. In kamahardikaan, nakabutang ha kasannyangan iban kalimayan sin manusiya'. Sa' lagi' in duwa yan di' gumuwa', ayaw kamu magangan-angan in wala' nasalamat. Limaya kaw magkadtu mari kaw kontrol laung na piyakakaun kaw kurik na. Sa' ha ngan hisiyu siya nakaregister. Bang bukun ha ngan sin Sultanate of Sulu magparakan pamarinta, di' mu malangi in pamarinta sin hambuuk hula' mapaig dayn ha hula' ini, ayaw kaw magangan-angan na marinta kaw. Subay in yan mapuklas, ampa natu' hinangun recognize, sin puklas na kita. Na in tungud sin amun manga duwa tumpukan, di' ta manjari sila bissarahun, di' manjari, pasal in pakaradjaan sin arm, matampal, parinta sin Pilipin in tagdapu. Biya' sapantun paka-paka sin Pilipin, hinangan pa anak paka-paka kanila ra. In Sultanate of Sulu, wayruun manjari sumakup, hambuuk da siya biya' da sin laggu' sin Pilipin. Bang in Sultanate of Sulu ra yan dayn ha katan dunya, mas dayahan siya dayn ha manga United Nations, dayn ha United Kingdom, dayn ha katan dunya. Meaning, in kasannyangan niya, di' ta manjari pangaku, bat di' ta makaasi in MNLF iban MI. Subay ta ra tindugan. Maana in duwa pakaradjaan niya, di' ta manjari awn mangi', gaaman taymanghud ta yaun, pakasurun ta mari, may. In kalagihan sin hula', mahardikaun. Na bang laung na rin duun da in tibtib, di' makasampay pa kamahardikaan sin hula' bangsa agama, subay natu' dihundungan. Na tungud baran ku, bang in yan, di' pa mamayta', di' aku mundung sin hinang ini. Bang isab aku buhusan pa sin Tuhan umul. Sa' bang adapun awn na makapaguwa', makaprisin na yari na in kamahardikaan, baran ku mismu, misan banya ka iminang aku, bang man in hinang yan, yan na in pamarinta. Makada ku. Amu yan in tungud sin amun laung na pagdagun, bang biya' diin in manga pasal tumpukan. Di' manjari in tumpukan bissarahun ku mangi'. Sabab angan-angan niya yaun, angan-angan sin sila manusiya'. Subirinti sin sila magtaliun in kabayaan nila. Sa' bang jimatu in pakaradjaan, subay sila lumamud, unu-unu hinang basta nagjatu. Di' manjari in MNLF dugala, di' manjari in MI dugala. In kalagihan pamarinta, lumamud sila. In nasakup sin pamarinta sin Sultan Idris. Amu na tinggal. Pagka laung na in kamu, in awn-awn mamarinta na. Pagka ha upuan niyu, biya' diin na baha' in amu in manga sila yaun, masi ha lawm atawa ha babaan pamarinta sin Pilipin. Laung ta amu in manga sila nagkakaput kawasa. Biya' diin na in manga posisyon nila atawa kawasa nila, ha bang sila magad na mari pa Sultanate. Masi pa Sultanate, masi ka in kawasa nila duun kanila. Amu yan, Doktor. Tungud sin yan, laung ta lamud manga politik ba yan? Politician. In tungud sin manga politician, ha kawasa iban sin amu way kawasa, biya' manga baran ku sibu' ba yan? In paglingkud sin tau. Sa' bang mu piyapagbitin taga kawasa iban sin way kawasa, maana didtu atu biya' sapantun nagtuwa na dunya. Di' in taga kawasa, bang siya miyawn na nagtabang, ampa na karumayaw, bang siya asal biya' siya magkawasa. Di' dumaun ikaw kaniya, bat in kalagihan duun na ini, di' ta manjari in pagkawasa di' hibutang amun di' da manaw. Di' maparagbus niya ha raayat in amun pakaradjaan. Ini katu' ta ha manusiya' magkakawasa, in kawasa ini, amun makajari siya magparakat in kawasa pagiyanun. Sa', minsan pa isab siya mayul atawa unu, bang in objective niya kangiun in hula', kangiun in bangsa niya, na ayaw niya hinangun. Adapun in pagkawasa, wayruun tau di' kiyasulat hisiyu in tagdapu. Kajarihan sin manusiya' katan, manjari hisiyu-siyu tau. In importante duun yaun kaniya in pagtau maas. Na, tungud pagtau maas, bang in hinang bukun na politik, subay na rin rahun mari. Minsan siya mayul ha politik sin Pilipin, subay siya mari pa Sultanate, bukun na magpolitik. Manjari siya magtau maas. Way limit sin pagtau maas duun na ini, way. Wayruun biyutang didtu laung niya amura tau nga ini manjari didtu. Manjari katan, basta mag-atap iban sin atulan. Atulan in kalagihan. Hangkan in Sultanate of Sulu, naghinang constitution, naghinang sara', naghinang proposal, naghinang katan. Dugaing iban sin Philippine government in sara' niya, dugaing iban panindug sin Philippine. Bang in Philippine government in pamarinta nila demokrasi, ini Sultanate parliamentary. Meaning, awn kapatut sin raayat, awn kapatut sin sultan. Na in kapatut sin raayat, hitukbal ta pa raayat. In kapatut sin sultan, hikatut ta pa sultan. Meaning, in sultan president pa in course, in kuwan niya, kaput niya. So, di ha pamarinta sin sultanate, manjari ta iyanun, bang siya papagawayun iban sin pamarinta Philippine, dugaing dagbus siya. Hangkan di' manjari in gubnul, in mayul dugalan, subay niya pangadjian, bang siya bunnal, magad pa hinang yan. Minsan siya gubnul mayul, bang siya miyagad da pa parinta Philippine, subay siya gumuwa'. Ta na di' manjari mag-atap in amun yaun in parinta Philippine sin mig in nakura'. Di' ta sa sila nila nag-allotment di' manga wayruun nakawasa sin Philippine di'. Na biya' diin in pagtag mu mayul way gadji. Di' na siya rila allotment, di' na siya rila. In Sultanate of Sulu mag-ipat na sin hula' niya magbalik. In Sultanate of Sulu timindug makakaus na siya. Na hambuuk di' mahinang subay sila tumaluk pa pamarinta. In pamarinta bukun hisiyu-siyu in tagkawasa niya. Kawasa sin duwa. Sovereignty sin government, sovereignty sin sultan, sultanate. Amuna in tulung in mag-iyanun duwa kawasa. Mayta', in sultan in kawasa niya hula'. Sovereignty sin hula' iban sin government. In kawasa sin, in sovereignty sin sultan hula', in sovereignty sin hula' sultan. In sovereignty sin raayat government. In sovereignty sin government raayat, so magtiyaun in duwa ini. Na manga awn na duwa yan, hula' na siya, hambuuk na siya, hula' di-establish. Meaning, kunu' in raayat timindug, kunu' in sultan patindugun. Bat bang in sultan magpatimindug, wayruun piyatindug sin raayat, sultan, sultan in ngan niya. Na di' wayruun foundation niya. So, kunu' in raayat mabaya' pagsultanan, kunu' isab in raayat mabaya' maghambuuk mahinang sila government. So, amu yan in namun answer ku tungud sin amu manga sila. Di' aku maka yan, di', in katan ini ukab. Yaun nakasud ha constitution. Dumulan nila in constitution sin Tausug. Bang unu in di' manjari. Unu in manjari. Sa' bang siya gimuwa' dayn ha guideline niya yaun, in Sultanate of Sulu, nagtali na kami sa biya' diin in paghinang niya sin bay niya. Ubus niya hinangan sara' dumulan sin tau katan. In manjari siya ha lawm sin constitution, amu in hinangun. Di' kita makaistori sin pwede didtu. Hangkan na sa taga atulan, taga sara', iban taga proposal. So, amu in answer ku ra sin kanan. Amu pa tuwan pangasubu. Unu laung na tuwan, pagka kaw mamarinta na, atawa pagka kamu mamarinta na, hawnu kaw kumawa' alta' hipagbangun sin Sultanate of Sulu? Sibu' da sa iban sin parinta Philippine. Nagbangun in katan hula', nagtagna' dayn Hawaii. Na awn in katan hula', bang in economic sin hula' timindug. Di' pun tumabang in hula' katan, makatindug na kaw. In katan hula', nakawa' naggadji, bukun sila magpatubud sin. Sabab laung na awn paghinangan sin, maghinang na sadja. Kiyukutahan sin dunya maghinang sin. Bang in budget sin hula' Philippine, in budget sin hula' Philippine hinangun ha lawm sin hula' pamarintahan yaun 100 trillion, 100 trillion in nakaregister pa bulibuk sin World Bank, amu yadtu in lagbus sin tiyutaud sin sīn hiligutun. Na bang in dindi ha lawm pa sin Sultanate of Sulu mamarinta di' limigut in sīn, in hinangun sin Sultanate of Sulu magdihil sadja atawa di' papag-usahun, matay in pamarinta. Limigut kaw pamarinta, bang di' gimiling in sīn niya, matay in pamarinta. Di' mag-usaha in tau niya, tumaga sin dihilan sin government, matay in pamarinta. Mayta', makawa' sin parinta in hasil dayn ha tau. Mayta', bang mami in raayat pa madtu pa government, ha government in magtipun sin katan hasil, madtu ligut pa raayat magbalik. Na bang di' limigut in yan, kautasan kita. Matay in pamarinta, biya' sin sapantun makina limigut in flywheel, wa' limigut in didtu. Na mustak sa laung lumugay. Wa' laung nagkugdan in timing. Meaning, bang in gasoline, dimagan in makina, subay dumagan in gasoline. Na bang in pakaradjaan di' dumagan, matay in pamarinta. Na duun na ini, mas hanyang patindugun. Bang in government patindugun, subay in economic paagarun. Unu in economic? Hisiyu kitaniyu di' magkaun, di' magkaun. Katan sin kakaun natu' ini, subay natu' tagaman ha pamarinta. Bang kitaniyu, awn na pagkaday, awn na pag-inum-inuman, awn na unu-unu bibihun natu', subay kitaniyu rapat tu. Hangkan sin, bayta' sin sila makahati ha Qur'an. La'natun kita sin Tuhan, nagdagang kita kan diri, tabihun-bihun ta in amun kuwan sin atu. Na way isab katu', kay kita mamintu pa atu. Bang kaw nagdagang na ha government, bukun personal, ha. In suku' sin government, suku' sin raayat. Bang in kita nami na madtu gadjihan da kaw yan, awn susungun. Na bang kita di' mami, madtu di' na kita mag-usal sin piyatubu' sin Tuhan. Amu hadja in di' katu' niyu. Mabuhi' natu' in hula' natu' bang kita nagtabang katan. Sa' ayaw mu sadja hinanga, nag-angan-angan kaw mamarinta. Yaun mu piyaragbus in pagparinta baran mu, sa' yadtu kaw nagpararagat sin economic pa dugaing pihak. Didtu kaw mami pagkaun, didtu kaw mami sin kulang kabus mu. Sadangkan in hula' mabuhi' dayn kaymu. Duun kaymu kumawa' in hula' hipaggadji, duun kumawa' kaymu in hula' hipagpa-improve. Bang kamu di' magbi pagkaun, di' na magkaun in tau, matay in hula' isab. Mayta' wayruun sin sumud. Dayn ha pagsiyampu mu sadja, dayn ha pagtamung mu sadja ini, paghamut-hamut mu katan, unu sadja ini ingat-ingatun mu, pagtikang mu, pagtugbati mu, ini kakaan sa sin parinta hasil. Bang kiyakaan na sin parinta hasil, subay mu tagamaun, ayaw manaug dayn ha pamarinta mu in hasil yaun kawaun. Subay duun katan kawaun mu. Na maglagi kita, in manga dapat namun labi pa dayn katu' na bihaun in amun kasannyangan ta. Mabaya' kita mami bay batu, mabaya'. Na bang kita nami bay batu, harap tamat mami pula dugaing sin siminto. Mami katan. Pag-ubus, di' kita magsangun. Maluhan sa kita ini. Na kunu' kita maghinang siminto. Kunu' kita mami, hangkan in parinta, awn subay parinta sin hambuuk bangsa supaya makapikil sin katan kalagihan sin raayat. In parinta paawnun bukun siya magkaun sin raayat niya, sa' maghidjatul sin raayat niya. Na way parinta ta, na meaning way makahidjatul. Nagtali kita bihaun biya' diin in paghidjatul sin government makabalik matang in pagparinta ini. Supaya in katan dunya makapaun niya, tu makapaun isab kita. Yan in target ta bihaun, makapamarinta in hula' ini minsan di' ta bangun hisiyu-siyu dunya sa'. Subay kita magtaga akkal. Mag-start kita magpikil biya' diin in kapamarinta ta minsan biya' ini kaadaan. Makatindug tuud in hula' ini, minsan pa bukun na dihilan sin katan dunya sin. Manjari ta ini, na kita magjumla biya' diin, katuan mu hadja hambuuk-hambuuk pilak. Bang awn 10 milyun raayat atawa 1 milyun raayat, 1 milyun dayn sin adlaw ini. Na unu in hinangun natu' adlaw ini? Ayaw sadja pakawaan in manga tau yan. Di', in masigpit korupsyon, nag-akkal. Bunuun ba pagkahi? Sabab sin yaun na untipunun, kaun sin hangkatau. Bang yaun biyulak kay pakatama, amun bihun sin katan. Tiya' ka mapamagkakaun. Bihun mu in bugas. Bihan mu 10,000 karut ka atawa hangkapila-pila. Magsama-sama kita na mami, kaunun natu' yaun. Sa' bihun natu'. Bang yaun, awn untung sin yaun, hikatirra katu'. Mayta'? Maglagi laung na tau tuun, maghinang duun, magjaga sila mu yaun, magbibi yaun. Hisiyu in kiyakadjihan mu na didtu, 4 tau, 5 tau. Nagtagna' na, napakaun sin government. Na maglalaggu' in kadday, maglalaggu' in katan bihun, bang taga-mataud na staff. Na magtataud siya in tau salud. Na mu kay kaan isab security na, makatindug in sundalu tuud. Meaning, bang ta in tugpaan magtuy palaggu', di' kita in makatindug. Yadtu hambuuk dayn ha manga, na manga unu na dunya nakakila' sin mamarinta kita. Nagtatagad in dunya katan tumabang. Sa' di' katabang, wayruun piyatindug ta unu-unu di'. Zero balance in katan hinang ta di'. Hangkan kita di' tabang. Amu yan in kaingatan ku, ansilan. Tungud pagparinta di' masalah in sin, makatindug tuud kita. Sabab in katan ini, bang in katu' ha title, di' kitaniyu mag-anggawta', 100% di' makatindug. Sa' subay pag-anggawtaan katan. Sa' upama awn nakadday sin sultan, ita, pa duun na in sultan ita, madtu kita pa Pilipin, mabisa-bisa in didtu. Minsan daan tiyumpi'. Bang man dagangan sin sultan, itbihan niyu, bang man government tagdapu. Minsan daan amun manga tuta, biya' manga laggu', kadtu kaw pa tiyumpi'. Bang man kaniyu ra in bihun niyu. Mabuhi' in pamarinta niya. Na bang yan di' natu' bihun in yaun, amun di' makadtu in pamihan ta, magkarayahan sila, kita ini mahinang miskin. Patay kita ini bang bihan. Pangayuun natu' sud pa Tuhan, makabalik kita. Na amu in di' pagdidik ta manusiya' supaya makatindug in pamarinta minsan way tumabang. Ini in objective ta di', wayruun tumabang sa' makabangun siya. Hambuuk dayn mu problema dyan, tau. Bang in tau nakatayma' sin didikan ini, alhamdulillah, makatindug katan magbalik in pamarinta. So, amu ini cancel ku ra. Makatindug minsan wayruun tumabang. Makapamarinta in hula' ini. In hula' ini, taga sin siya. Sa' di' ta manjari object in sin. Bang gumuwa' in sin natu' na, labi afdal na. Magtau sa' hadja kita ini magkansya-kanya-kanya ini, makasin da in hula' ini. Bang natu' pipikil. Na bang natu' di' pikilun, asal na siya mamantak in hula'. Minsan in amun yaun tiyatawag amal lubuun ta. Amu yan in dagbus sin pagparinta, pag yan. Di' makawa' sin parinta, hinangan sin in tau bang di' niya mag-usaha pag-anggawta in tau. Amu in panghati ku sin magpatindug pamarinta. Subay bukun makakadtu in atay ta pa amun, awn sin tiyatagama, iban sin awn tau tumabang. Subay in pagparinta, tindugan ta tuud. Minsan daan nagbingit sadja in tau. Ya, mingit kaw, bihun ku, sambian ku panggi. Nabuhi' da kita. Kamaasan yan, kamaasan strategy yan. Nagdara in tau dayn ha gimba pa Musut, biyutuk, butung-butung saing, saing hilaw. Manga wani sa' minsamal, manga mamingit, manga lubut-lubut kaginisan. Dahun pa higad, magsambi kita laung niya. Nakakaun na in amun tau ha laud panggi, nakakaun na in tau ha higad di' sa bista. Buhi' na. Objective sin kamaasan yan. Na bang natu' hinangun in biya' yadtu, na wayruun susa natu' sin. Isa tu magganti mag-usaha sin. Pati niya tu makakaun na pa kasintuhan. Piyawa' natu' piyapagsambi.